Цӏыхубэм я хьисэпыр къыхалъытэу, тхьэмахуэ кӏуам парламентым и хыщӏанэ сессием щыхэплъащ ӏуэхугъуэ зыбжанэм. Гъэ еджэгъуэщӏэм еджапӏэщӏэ, Беслъэней еджапӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжам и бжэр фокӏадэм и зым техуэу къызэӏуахынущ. Гъуэгущӏхэр махуэ жьэражьэхэм къыпэнэкъым. Ботэщейрэ Куэшхьэблэрэ кӏуэцӏрыкӏ автомобиль гъуэгу ӏыхьэр тхьэмахуэм щӏигъуауэ зэрагъэзэхуэж. Фи пщэдджыжь фӏыуэ адыгэ редакцэм гъубж махуэм и икӏыгъуэхэр къызэӏуех иужьрей махуэхэм я къэхъукъащӏэхэмкӏэ. Фокӏадэм ийм екӏуэкӏыну зыуэ щыт хэхыныгъэхэр къызэрызэрагъэпэщынум ехьэлӏауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и Общественнэ палатэмрэ хэгъуэгу политическэ партхэмрэ, бэдаущ зэгухьэныгъэхэмрэ нэгъуэщӏ организацэ щхьэхуэхэмрэ, муниципальнэ районхэмрэ къалэхэмрэ я бэдаущ советхэмрэ зэрызэдэлэжьэным хуэгъэза зэгурыӏуэныгъэ зэращӏылӏащ тхьэмахуэ кӏуам. Псори зыхуэгъэзар лъэныкъуэхэм я щӏэплъыкӏыныгъэкӏэ хэхыныгъэхэр зэгъэзэхуауэ зэфӏэкӏынращ. Тхьэмахуэ кӏуам правительствэм и унэм щызэхэтащ цӏыхубэ зэӏущӏэм и еханэ зэхуэшэсыгъуэм и хыщӏанэ сессиер. Депутатхэр зыхэплъа ӏуэхугъуэхэм зыщигъэгъуэзащ ди тезых гупым. Парламентым и зэӏущӏэр онлайн ӏэмалым тету екӏуэкӏащ. Абдеж зыщыхэплъа ӏуэхугъуэхэм щыщщ цӏыхуищэм щӏигъу къыздызэщӏиубыдэ ӏуэхущӏапӏэхэм зы ӏэнатӏэр лэжьапӏэ къэгъуэтынкӏэ гугъу ехьхэм папщӏэу ӏэмал имыӏэу зэрыщытыр. Зэхъуэкӏыныгъэ бжыгъэ халъхьащ республикэ бюджетым. Ар къыхэкӏащ ахъшэ къекӏуалӏэхэм къызэрехъуам. Къэрэшей-Шэрджэсым финансхэмкӏэ и министр Камышин Вадим ӏуэхугъуэ щхьэхуэхэм нэхъ тегъэчынауэ и гугъу ищӏащ. Основные у нас изменения в данном законопроекте, конечно, направлены на поддержку семей участников специальной военной операции. Зэхъуэкӏыныгъэ зыхэтлъхьа унафэхэм щыщщ операцэ хэхам щыӏэхэм ехьэлӏа хуэгъэкӏуэтэныгъэхэр. Абыхэм папщӏэ бюджетым и ӏыхьэр дгъэнэӏуащ. Къинэмыщӏауэ, ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэм и къыхэлъхьэныгъэкӏэ, быних е нэхъыбэ зиӏэхэм иратыну ахъшэ пыухыкӏахэр дгъэбелджылащ. Апхуэдэу хущхъуэ гъуэтыгъуейхэмрэ лъапӏэхэмрэ яӏэрыдгъэхьэн папщӏэ мелуанищэм щӏигъу хухэтхащ. Сабий поликлиникэр зэгъэзэхуэжынми мылъку щхьэхуэ хухэтхащ. Нэхъыбэу аращ сессием дызытепсэлъыхьар. И ныбжьыр илъэс 31рэ фӏэкӏа иримыкъуауэ, тхьэмахуэ кӏуам дунейм ехыжащ Бердиев Исмэхьил-Хьэжы. Хьэкъыпӏэкӏэ къапщтэмэ, лъэпкъ куэду зэхэт, езыр зыщалъхуа ди республикэм ис дэтхэнэми яку зэгурыӏуэныгъэрэ лъагъуныгъэрэ дэлъу псэуным теухуа хьисэпращ и гъащӏэ псор динырылажьэм зытриухуар. Зи дунейр зыхъуэжа ефэндышхуэм теухуа фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Ищхъэрэ Кавказым ис муслъымэнхэр зэгурызыгъаӏуэ советым и тхьэмадэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и муфтий, Урысейм и президентым и деж щызэхэт дин ӏуэхущӏэ зэгухьэныгъэхэм ядэлажьэ советым илъэс бжыгъэ куэдкӏэ хэта Бердиев ефэнды цӏэрыӏуэм и дунейр ихъуэжат августым и хым. Дунейм ехыжам кӏэлъызэрахьэ хабзэхэм хэтыну езыр здэпсэуа Нартсанэ къалэ къекӏуэлӏат Ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид я пашэу къэрал къулыкъущӏэхэр, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Шэшэным я лӏыщхьэу Кӏуэкӏуэ Казбекрэ Кадыров Рамзанрэ зи пашэ лӏыкӏуэхэр, Ищхъэрэ Кавказым и ефэнды нэхъыжьхэр, чыристан диным и лэжьакӏуэхэр, нэгъуэщӏ динырылажьэ зэхуэмыдэхэр. Буквально недавно и наш президент Владимир Владимирович Путин отметил высочайшей наградой. Псоми дощӏэж иджы дыдэ Бердиев Исмэхьил-Хьэжы и юбилейм ирихьэлӏэу Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир къэрал нагъыщэ лъапӏэр къызэрыхуигъэфэщауэ щытар. Къэрэшей-Шэрджэсым и зэфӏэувэгъуэ дыдэм техуат абы и лэжьыгъэм и пэщӏэдзэри, ефэндышхуэм абы хуищӏа хэлъхьэныгъэри къэлъытэгъуейщ. Абы къыхэкӏыуи сэ захузогъазэ гущӏыхьэ псалъэкӏэ и ӏыхьлы-ӏэулэдхэм нэмыщӏу ди хэгъуэгум ис дэтхэнэми икӏи сахуощыгъуэ а хэщӏыныгъэ иным папщӏэ. Мы его знаем как сильного духовного. Духовнэ пашэ лъэщу щыта Бердиев Исмэхьил-Хьэжы къэралым и пащхьэ фӏыщӏэшхуэ щиӏэу лэжьащ. Абы къыхэкӏыу хэщӏыныгъэшхуэ зэрыдгъуэтам, а лӏы щыпкъэр дунейм зэрехыжам папщӏэ дахуощыгъуэ ди къуэш республикэхэм ярыс псоми. Апхуэдэ къабзэу цӏыхухэм я пащхьэ щыпсэлъащ Нартсанэ дэт члисэм и унафэщӏ Знаменский Иоанн, Ищхъэрэ Кавказым и Хьилмы советым и унафэщӏ Кадыров Ахьмэд-Хьэжы, нэгъуэщӏхэри. Дин зэхуэмыдэхэр зезыхьэ цӏыхухэр мамыру зэдэгъэпсэунращ мыпхуэдэ дин ӏуэхузехьэхэм я къалэн нэхъыщхьэр. А ӏэнатӏэр и пщэ илъащ 1791 гъэ лъандэрэ. Бердиев Исмэхьил-Хьэжы 2002 гъэ лъандэри Ищхъэрэ Кавказым Дин ӏуэхухэмкӏэ я зэгурызыгъаӏуэ советым и тхьэмадэныр нобэ къыздэсам зэры-Кавказу исым дзыхь къыхуащӏауэ а ӏэнатӏэр щӏыхь пылъу зэрихьащ. Абы теухуауэ къэпсэлъащ Ищхъэрэ Кавказым и хэгъуэгухэм я муслъымэн пашэ ефэндыхэр, апхуэдэ къабзэу ди республикэм и муслъымэн къуажэхэм диныр зехьэным телажьэ цӏыхуу ар зигу щӏыхьахэм ящыщ адыгэ къуажэхэм щыщхэри. Акъылышхуэ иӏэу щыта Бердиев Исмэхьил мызэ мытӏэу ди къуажэ жэмыхьэтым къытхыхьу щыта. Сыт щыгъуи къытхыхьэхункӏэ ди ӏуэхур зэригъэкӏуэтэным пылъу, ди молодежыр къызэриӏэтынум пылъу, ди мэжгытыр зэрыдухыным пылъу, хуабжьу къытпылъу лӏы щыпкъыу щыта. Бердиев Исмэхьил сэ илъэс пщӏищым нэсауэ соцӏыхури, фӏы фӏэгъэкӏа диным фӏыр зэрыхилъхьэнум диным хуабжьу щӏэкъуу щытахи, Тхьэм Бердиев Исмэхьил дунейм ехыжахи, фӏыуэ щыӏэр къызэритыну муслъымэным Тхьэм ящыщ ищӏ. А фӏыуэ къытхуигъэнар зы къэмынэ, и лъабжьэр едгъэкӏуэкӏыфу дыщыту дыщӏэкъуу дыщытын хуейхи, ар езгъэкӏуэкӏыну жэмыхьэтхэм ящыщ дыхъуну Тхьэм Алыхьым тхуищӏ. Исмэхьил хуабжьу лэжьыгъэшхуэ илэжьа, хабзэу къекӏуэкӏ диным пылъа, диныр хуабжьу игъэкӏуэтаи Алыхьым абы къигъэнар едгъэкӏуэкӏыфу, акӏэ дрилэжьэфу куэдрэ щигъэт. Бердиев Исмэхьил Хьэжы ди республикэм япэрейуэ муфтий ӏэнатӏэр хуагъэфэщауэ щытат, жэуаплыгъэ и пщэ дэлъыр тынш дыдэу къыгурыӏуэуи зэрихьат. Апхуэдэу гу къабзэу диным бгъэдэта ефэндым нэгъуэщӏ къэрал дамыгъэ лъагэхэри къратат, псалъэм папщӏэ, ар Хэкум и пащхьэ щиӏэ фӏыщӏэхэм папщӏэ, щӏыхьым, зэныбжьэгъугъэм, Кадыров Ахъмэт Хьэжы сымэ я орденхэр. Хуабжьу пщӏэ зыхуащӏ дин ӏуэхузехьэу щыта Бердиев Исмэхьил Хьэжым и фэеплъыр игъащӏэкӏи цӏыхухэм ягу илъынущ. Ефэндым къыщӏэнащ пхъуитӏрэ пхъурылъхуихрэ. Ар щыщӏалъхьэжащ езыр къыщыхъуа Абыкъухьэблэжь къуажэм нобэ Первомайскэ жылагъуэкӏэ зэджэм. Къардэн Заремэ, Лъэпщокъуэ Алихъан, Мэлыхъуэжь Олег сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск военкоматым икӏыу военнэ операцэ хэхар здекӏуэкӏ Украинэм зэгурыӏуэныгъэкӏэ тхьэмахуэ кӏуам ежьащ щӏалэ пщыкӏуз. Урысей Федерацэм и Зыхъумэжыныгъэмкӏэ министерствэм зэрыгурыӏуамкӏэ, тхылъхэм ӏэпэ щӏадзын ипэ къихуэу егупсысщ, унафэ къахьри, итӏанэ лъэӏу тхылъхэр ятхащ. Дзэ лӏэужьыгъуэу здагъакӏуэр езыхэм къыхахыну хуитыныгъи яӏэщ. Мыбдежми арати, езыхэр нэхъ зытегъэпсыхьар къыхахащ. Ежьэн ипэ къихуэу щӏалэхэм псоми щхьэхуэу къадэлэжьащ инструктор хэхахэр. Мыпхуэдэ дуней еплъыкӏэ диӏэ щӏэхъуар ди хэкур хъумэн зэрыхуейр тыншу къыдгуроӏуэри аращ, жаӏащ щӏалэхэм гъуэгу теувэн ипэ къихуэу. Ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Не можете оторвать ребенка от гаджета? Компьютерные игры стали проблемой? Направьте увлечение в полезное русло. Открыт набор в компьютерную академию ТОП. Разработка мобильных приложений и компьютерных игр. 3D-моделирование и робототехника. Блогинг и мультипликация. Компьютерная академия ТОП. Записывайтесь прямо сейчас. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Лазерная коррекция последнего поколения в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев 39А, 43 73 87. Срочно продается участок под строительство площадью 6,8 соток с расположенной на нем частью дома. Участок находится в городе Черкесске между школой номер 3, автовокзалом и универсальной базой. Асфальтированный въезд с улицы Балахонова. Земля и жилье в собственности. Документы в порядке. Ограничений прав и обременений нет. Центральное отопление, горячее и холодное водоснабжение, магистральный газ, отдельный электрический кабель от подстанции, возможность подключения к городской канализации. Есть возможность увеличения площади участка и строения. Стоимость 8 миллионов 350 тысяч рублей. Возможен незначительный торг. Подробная информация по телефонам 8 926 821 90 48 8 926 821 17 68. ВГТРК, правительство Ярославской области и ГТРК Ярославия представляют. Ярославль, столица Золотого кольца, вновь собирает лучших журналистов со всей России. Тех, кто гордится своей малой родиной, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 22 по 24 августа старинный город на Волге примет финалистов 7-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Подробности участия на сайте вести-ярославль.ру. Эхо голоса Евразии вновь раздастся в городах и на равнинах Дагестана, облетая на волнах телерадиоэфира всю Россию. ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа «Голоса Евразии» предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте ГТРК «Дагестан». Ботэщейрэ Куэшхьэблэрэ кӏуэцӏрыкӏ автомобиль гъуэгу ӏыхьэм тхьэмахуэм щӏигъуауэ гъуэгущӏхэр йолэжь и зэгъэзэхуэжыныгъэхэм. Мы махуэ жьэражьэхэм зи ӏуэху зезыхьэ хьэлъэзешэ машинэшхуэхэмрэ техникэ хэхамрэ куэду зэтрихьауэ щолажьэр къуажитӏым и кӏыхьагъым тету. Феплъ адэкӏэ. Гъуэгум дерт нэхъ мащӏэ здиӏэ Куэшхьэблэ и деж трассэ щхьэфэр къытратхъупщӏыкӏыу мывэкӏэщхъ зэгъыз защӏэр щӏыпӏэ хэхам щызэтракӏутэ иужькӏэ гъуэгубгъум бетон хэлъу ирагъэбыдэжын папщӏэ. Ар къыджеӏэ мыбдеж щекӏуэкӏ лэжьыгъэр зи нэӏэ щӏэт ӏэщӏагъэлӏым. Протяженность участка составляет 4 километра 500 метров. Участок дороги называется Черкес-Хабез, подъезд к МЦО Архыз. Сагъызкӏэ гъуэгум тегъэбыдыхьа и щхьэфэ дыдэм къытетхар къэдгъэсэбэпыжынущ ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ километрэ бжыгъэу зэтхъуэкӏын хуей гъуэгум и кӏыхьагъыр километриплӏрэ ныкъуэрэ мэхъу. Ар къапщтэмэ, лэжьыгъэ мащӏэкъым трассэм и щхьэфэ жьы хъуар гъэкъэбзэнри, щӏыгулъыр къихынри, мывэ пэж зыхэлъ пшахъуэр икӏутэжынри, иужькӏэ мывэкӏэщхъ щабэ текӏутэжынри ӏуэхум къыхэплъытэмэ. Мы трассэм Хьэбэзрэ Черкесскрэ зэпещӏэ, Гъуэгур къэрал мардэм зэритын хуей дыдэм тетщ, и щӏагъым иткӏутэм и лъагагъри, и щхьэфэм телъын хуей лъагагъри зыр сантиметрибгъу, мыдрейр сантиметритху хъууэ. Гъуэгубгъухэм я гугъу пщӏымэ, ари ухуакӏуэхэм ягъэбыдэжынущ, къытетхыжа мывэкӏэщхъ сагъыз защӏэр бетонкӏэ зэхэтщӏэжурэ. Къуажитӏым кӏуэцӏрыкӏыну гъуэгум нэмыщӏу зэтхъуэкӏынущ жьы хъуа щӏэувапӏэхэр, здэщымытхэм я дежи унэ цӏыкӏу щӏэуэ дгъэувынущ. А псоми Къуажитӏми и курыт урам нэхъыщхьэм и теплъэр зыхэпщӏэу зригъэхъуэжынущ. ӏэщӏагъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, гъуэгущӏэр щӏащӏым и щхьэусыгъуэхэм ящыщ зыщ Архъыз кӏуэ турист хьэщӏэ зэхуэмыдэ куэду зэрыщызекӏуэр, абы къыхэкӏыуи и мыхьэнэр зэрылъагэр. Атӏэ къуажэкухэр, урамхэр теплъафӏэ зыщӏхэм ящыщ зыщ трассэ щӏэрыпсхэр, итӏанэ автобускӏэ зекӏуэ цӏыхухэр зыщӏэтыну унэ цӏыкӏухэри, гъуэгубгъум и псыежэхыпӏэхэри абы хэтыжу. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, мы зэгъэзэхуэжыныгъэхэм хеубыдэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэ куэд. Абы къыхэкӏыуи а псори щаухыну пӏалъэу къыхуагъэлъэгъуар 1991 илъэсым и декабрь мазэращ. Къардэн Заремэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей Федерацэм и сенатор Къэзанокъуэ Кърым зи пашэ щӏэзыплъыкӏ гупыр мы махуэхэм щыӏэщ Черкесск и еджапӏэ зэрагъэзэхуэжахэмрэ щӏэуэ яухуэхэмрэ. Лэжьыгъэ ӏуэхугъуэхэр здынэсам теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Куэд темыкӏыу еджакӏуэхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къызэранэкӏынущ. Абыхэм еджэныгъэр здыпадзэжыну ӏуэхущӏапӏэхэм щекӏуэкӏ ухуэныгъэхэмрэ зэгъэзэхуэжыныгъэхэмрэ здынэсар щӏэзыплъыкӏ гупыр щыӏащ Черкесск и еджапӏэ зыбжанэм. Апхуэдэу етхуанэ гимназиемрэ епщыкӏубланэмрэ лэжьыгъэхэр зэрырахьэкӏым кӏэлъыплъхэм хэтащ Урысейм и сенатор Къэзанокъуэ Кърымрэ Къэрэшей-Шэрджэсым и депутатхэмрэ, министерствэ щхьэхуэхэм я лӏыкӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, адэ-анэхэр. Минитӏым щӏигъу еджакӏуэ зыщӏэс етхуанэ гимназием электрокъарумрэ блыныр инымрэ процент ищӏкӏэ къызэфӏагъэкӏащ. Иджы и зэманыгъуэу йокӏуэкӏ унащхьэ зэхъуэкӏыныр. Къапэщылъщ зыгъэхуабэ бжьамийхэр дунейр щӏыӏэ мыхъу щӏыкӏэ зэбгрышыныр. Епщыкӏубланэ еджапӏэм и унэр гъэщӏэрэщӏэжыныр щӏэгъэхуэбжьауэ йокӏуэкӏ. Еджакӏуэ щихым щӏигъу щӏэхуэным трагъэпсыхьа унэм и фӏыгъэкӏэ екӏуэлӏэгъуитӏ хэмыту зыкӏэ зэфӏэкӏынущ. Ухуакӏуэхэм иджыри къапэщылъщ унащхьэмрэ щхьэгъубжэхэмрэ зэхъуэкӏыныр. Школым полностью псори дохъуэж, блыни, поли, потолоки, коммуникацэу хъуари щӏэрыпсу. Сдачэр 20 декабрь. Фыхуозэ. Тхуозэ. И кӏуэцӏым псори щӏэрыпсу ягъэувынугэ, канализацэри, псыри, отоплениери, крышэри щӏэрыпсу с утеплением дохъуэж. Наружнэ сетьхэри ауэдэгъабзэу псори под замену тхъуэжыну. Еджакӏуэ цӏыкӏухэм я адэ-анэхэр къакӏуэрэ къаплъэрэ? Къокӏуэ, къоплъ, ягу ирохь псоми. Щӏэзыплъыкӏ гупым гу лъатащ ухуэныгъэхэр щызэфӏагъэкӏыну пӏалъэм и пэ къихуэу лэжьыгъэхэр зэрагъэзащӏэм. Псори зэхэту капремонт программэм ипкъ иту еджапӏэ 93 зэрагъэзэхуэжащ. Къэнэжар пщыкӏуплӏщ. Абы щыщу хыр гъэм и кӏэ нэгъунэ хьэзыр хъун хуейщ. Адэ-анэхэр нэхъ зыгъэгузавэ шхын хуабэкӏэ сабийхэр къызэгъэпэщыным ехьэлӏари щӏэплъыкӏакӏуэ гупым къыхалъытащ. Къэзанокъуэ Кърым къызэрыхигъэщамкӏэ, еджакӏуэхэр пӏалъэкӏэ здеджэ унэхэм пщӏэншэу ешэлӏэным ехьэлӏа зэтемыхуэныгъэхэр зэгъэзэхуэжыпхъэщ. Мамхэгъ Беллэ, Хьэмдэхъу Майе, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджапӏэ зэгъэзэхуэжыныгъэхэр зэлъэщӏызыгъэхьахэм ящыщщ Беслъэней еджапӏэр. Нэгъабэ еджэгъуэ илъэсыщӏэр и кӏэм нэсу щӏадзат лэжьыгъэшхуэр щаублам. Еджакӏуэ цӏыкӏухэм я еджапӏэ унэм щӏэмысу илъэс блэкӏар ирахами, мы гъэм яӏуэтэжауэ убж хъунущ, зыхуей хуэзауэ унэ щӏэрыпскӏэ 2014, 2014 еджэгъуэ илъэсыщӏэм тохьэжри. 1175 илъэсым яухуауэ щыта мы еджапӏэм иджы пхуэмыцӏыхужыну зихъуэжащ. Къатищу зэтет унэм и кӏуэцӏри зыхуей хуэзауэ и еджакӏуэ-егъэджакӏуэхэр къригъэблэгъэжыну хьэзырщ. Мы кабинетыр уэ ууей уи ӏуэхущӏапӏэ? Сэ си классым, сэ си классым ди кабинету щыт, ауэ сэ ди унафэщӏым и къуэдзэуи солажьэ. Абы къинэмыщӏауэ. Нтӏэ, еджапӏэм зыхуэныкъуэ хъуар зэрыщыту щӏэгъэувауэ щыт иджысту? Кабинету хъуар мис мыпхуэдэу ди парти, ди шэнти псори узэдахэ. Ди кабинету хъуар мис мыпхуэдэу, мис мыр зэрыплъагъум хуэдэу псори зэхэтхыжауэ узэдахэ ди кабинетхэр. Нтӏэ, хуейми пщэдей щӏэдзэжрэ? Хуеймэ псоми щӏэдзэж. Первый этажым ди пэкӏэдзэ класс цӏыкӏухэр чӏэсыну, мыбы къыдэкӏуеинухэкъым. Япэ къатыр абы я. Мыпхуэдэу адрей кабинету хъуам Псоми нэрылъагъу Псоми диӏэхэ нэрылъагъу ӏэмалхэр псом дежи щыдиӏэ кабинету хъуам. Уеджэн къуэдеймэ, уи бзэр бджынумэ, псори тхуэхьэзыр. Дапщэ щӏэсри еянэ классым? Нэбгырэ тӏокӏ чӏэс. Хъарзынэ-тӏэ, еянэу зы класс зэрыхъур? Хьэуэ тӏу диӏэ. Епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэр зырыз, адрейхэр тӏурытӏу диӏэ. Псори цӏыху бжыгъэр пщӏыӏэ зыхуэдизыр? Соцӏыхур щищрэ пщӏырэ дохъур. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэмкӏэ гуныкъуэгъуэ имыӏэу завучыр топсэлъыхь унэ кӏуэцӏымрэ лэжьапӏэ пэшхэр зэрызэщӏэузэдамрэ. Унэ щӏыбым и гугъу пщӏымэ, мыбдежи лэжьыгъэхэр зэнагъэс, тхьэмахуитӏ фӏэкӏ хъуакъым чырбыш фэншэ хъуа ӏуплъапӏэр яин зэрыщӏадзэрэ, къыджеӏэ унэм и хъызмэт ӏуэхухэр зезыгъакӏуэм. Итӏанэми, щӏыб иныр зэфӏэкӏауэ ятӏэзехьэхэм блын щхьэфэр гъэщӏэрэщӏэжыным щӏадзауэ кърокӏуэ. Мыбдеж зэман нэхъыбэ зыхьар лъагапӏэм зэрыдэкӏуей къуэрагъхэр зэпкърылъхьэнрат. Иджы иныр яухауэ унэ ӏуплъапӏэм лэч зэхэлъ текӏэжыным и зэхуэдитӏым нэсащ. Первый сентябрым дыкъыщыкӏыхьэжым дей мы ӏуплъапӏэр псори хьэзыру дыкъыкӏыхьэжыну дыкъагъэгугъа. Псалъэм папщӏэ, жыӏэт. А щӏыбагъыр еджэн щӏэвдзэжа иужькӏи хъуну елэжь? Елэжьыну жаӏа, мыбыкӏэ ягъэбыдэну, сабийхэр кӏыбымкӏэ дэмыхьу, емыкӏуэкӏыу псори ягъэлэжь ящӏыну жаӏа. Зэнагъэсыну. Зэнагъэсыну, октябрь нэгъунэ зэнагъэсыну псори. А и щӏыбым иджысту ирахьэлӏэр ирамыхьэлӏэмэ, псалъэм папщӏэ, зэрыщыту къанэ хъунутэкъэ? Хъунутэкъым, сыту жыпӏэмэ ди чырбыджхэр мэлъалъэ. Псыр къыпхыкӏыу кабинет гуэрхэр диӏэ хъуат. Уэшх къыщешкӏэ псыр спхешэри, ӏэмал иӏэтэкъым ар къытхуамыщӏыну. Тхьэр арэзы къахуэхъу, ди гукъеуэм гу къытлъатэри, къытхухагъэхьэжа. Хуабжьу игу хуэныкъуэу щыта и щхьэм дей чырбыш сатыр бжыгъи телъхьэжауэ фӏыуэ гъэбыдэн хуей. Ае, ари ягъэбыда, унащхьэри яхъуэжа, хьэлэмэту, иджы мы тӏэкӏур къащӏыхьыжмэ, икӏи хуаби хъуну, пари пылъхьэ диӏэжынукъым. Мы еджапӏэ пщӏантӏэм жыжьэ къыщежьэ тхыдэ зэриӏэр нэрылъагъу къыпщещӏ, мы пщӏантӏэ дыдэм дэт 1100 гъэхэм яухуауэ щыта еджапӏэ цӏыкӏур иратхъужу, 1720 гъэхэм ящӏауэ щыта еджапӏэм уеплъмэ. Иджы а еджапӏэжьу щытари зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэм хагъэхьащ, тхылъхэр ягъэхьэзырын щхьэ комисс къакӏуэри, техуэнур къапщытэри кӏуэжащ. Къардэн Заремэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы гъэм ди республикэм и райониблым лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм я дохутыр пщыкӏущ программэ пыухыкӏахэмкӏэ къыдэшэха хъуащ. Ахэр я ӏэнатӏэм пэрыувагъэххэщ икӏи хуэгъэкӏуэтэныгъэ ахъшэхэри яӏэрыхьащ. Ар игъэнэӏуащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Къуажэхэм я деж медицинэм зыщегъэужьыным папщӏэ ӏэщӏагъэлӏхэр къыдэшэхыныр Урысейм и президент Путин Владимир зэрыжиӏэмкӏэ ӏуэхугъуэшхуэщ. Абы и фӏыщӏэкӏэ жылэ пхыдзахэм щыпсэухэм ягъуэт медицинэ дэӏэпыкъуныгъэхэр, жиӏащ Темрезовым. Мис аращ «Земский доктор» жыхуиӏэ программэ гъэбелджылар узыншагъэр хъумэнымкӏэ нацпроектым ипкъ иту щӏэгъэнэӏуар. Абы хухэха къэрал мылъкум пэмыщӏу хэгъуэгум сом 1000 дохутыр къэс иратынущ. Мы гъэм земскэ дохутырхэм я бжыгъэр 70 нагъэсынущ. Апхуэдэурэ къуажэхэр ӏэщӏагъэлӏхэмкӏэ зэпэщ ящӏ. ӏуэхугъуэхэр зэраублэрэ 770 гъэ лъандэрэ Къэрэшей-Шэрджэсым программэм къыхашащ дохутырищэрэ хыщӏрэ. Махуэ къызэднэкӏахэм Хьэбэз щызэхэтащ пшахъуэ лъэгу ӏэпэтопымкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и турнир зэӏуха. Командэ пщыкӏутӏ здызэныкъуэкъуа хулъхугъэ зэпеуэм япэ увыпӏэр къахьащ Ткаченкэ Максимрэ Федорович Виталийрэ, етӏуанэр Уэрдокъуэ Астемыррэ Аслъэнхэ Ренатрэ, ещанэр Къэрэгъей Аслъэнрэ Гребенец Иванрэ. Иужькӏэ бзылъхугъэ командибгъу ӏэпэтопкӏэ щызэрыхьащ пшахъуэщӏым. Мыбдеж пэрыт хъуащ Дыщэкӏ Даянэрэ Кӏэмрыгу Симранэрэ. Етӏуанэр Гъуэзджэш Самирэрэ Шаманская Златэрэ зыӏэрагъэхьащ. Джашеевэ Амирэрэ Михеевэ Виолетэрэ ещанэ хъуащ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Карачаево-Черкесия – наша малая родина, наш дом. Мы вдохновляемся ее прошлым. Гордимся настоящим. И уверены в ее будущем. Выбирайте будущее Карачаево-Черкесии вместе с Единой Россией. Прогрессивная шкала налогов – это выгодно и справедливо. Богатые должны платить больше и обеспечивать социальные расходы бюджета. Освободим от налогов малоимущих. Справедливая Россия за правду и за тебя. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Богатства России должны принадлежать народу. Да. Налоги богатым увеличить, бедных от налогов освободить. Да. ЖКХ должно быть в руках государства. Да. Повышение пенсионного возраста отменить. Да. Государство должно учить, лечить и защищать. Да. Тогда КПРФ. Да. За КПРФ. За социализм. Сила и мощь российского государства в его единстве, патриотизме и дружбе народов. Политическая партия «Гражданская платформа». Несправедливая пенсионная реформа отнимает заслуженные права у наших граждан. Пора вернуть прежний пенсионный возраст. Справедливая Россия за правду и за тебя. ЛДПР – партия честных людей. Мы продолжаем традиции Жириновского. Мы знаем, что волнует людей. Честный план ЛДПР создан, чтобы отстаивать интересы населения. Заставим чиновников работать. Коррупционеров беспощадно сажать. И ЛДПР этого добьется. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъэр махуэм нэсынущ щэщӏым, жэщым пщыкӏущым. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-хым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус тӏощӏрэ ирэ жэщым пщыкӏущ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм щэщӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус пщыкӏух. Черкесски апхуэдэ къабзэщ, махуэм тӏощӏрэ бгъурым хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус пщыкӏублым тетынущ.